Si, e berdad tin biaha coriente ta bay, pero e no ta hopi diferente cu hopi añanan anterior. Mi ta kere un sensacion cu tin awor aki nan ta social media, unda cu ora cu coriente bay naturalmente hopi biaha nos ta haci un pieu bira un baca. P'esey no ta kita afo cu nos tin cu sigui suministra coriente na nos clientenan. Na e momentonan aki nos a cuminsa cu un onderhoud masal rond di Aruba. Mi ta kere nos por wak diferente caminda, tin hopi trabounan di mantencion ta tumando lugar. Durante mantencion bo tin cu kita coriente of tin biaha bo por traha hot. Hopi biaha ora cu ban bisa depende di e location, depende di e barionan bo tin cu bisa wak bo kier traha hot of bo ta bay kita coriente. Na momento cu bo kita coriente ya caba e cliente no ta contento. Pero den y tambe tin naturalmente momentonan cu ora bo ta caba di haci un mantencion na un trafohuis bijvoorbeeld cu tin cosnan cu ta pasa riba e kabels. Dus con cu por pasa y naturalmente ora cu tin ban bisa ora bo tin un blackout ban bisa cu tabatin nos conoce esey ultimo tempo na momento cu coriente bin bek e ta haci influencia ariba e grid di Elmar. Pero esey no ta kita afo. Elmar tin un grid hopi robusto, nos tin echt overcapaciteit. Naturalmente nos ta bezig cu con ta bisa cu onderzoeknan awor aki nan riba nos grid pa nos sigui mehora esaki tur dia, planifica pa e proximo añanan. Vooral teniendo cuenta cu e expansion cu nos tin di solar panels nan riba nos daknan na Aruba. Nos ta bezig ta bay yega dieseis megawatts riba e daknan cu tambe ta haci un influencia naturalmente riba nos grid. No direct awor aki pero nos si nos tin cu evita cu e por bay causa mas problema pa nos. P'esey tambe nos ta invirtiendo basta cen den e proximo añanan pa uno sigui expande nos grid pero tambe mehora nos grid cu miho equiponan tambe. Nogmaals e coriente por bay, e ta wordo kita, clientenan ta wordo informa por medio di carta, por medio di Facebook, por medio di medionan di comunicacion, pero e trabounan tin cu tuma lugar na un momento of otro. E ta mescos cu ora bo ta bisa un compania bin traha djasabra so den siman bo no por drenta mi oficina pa traha. Dus un manera of otro e trabou tin cu wordo haci. Si wak, nan tin cu tene pasenshi, pero di nos banda tambe mi ta kere nos ta haciendo un miho trabou tur dia. Nos tin un bon departamento awor kinan di di public relation unda cu ta informa nos pueblo debidamente via di di nos social media. Nan tin cu sigui esey na momento cu un coriente bay tambe nan por haya informacion naturalmente for di nos social media, pero tambe semper nan por yama nos call center tambe pa asina haya mas informacion. Tene cuenta tambe cu na momento cu tin un storing cu tur hende yama na e mesun momento Elmar, tambe bo por baha un delay pasobra no ta tur hende por contesta tanto telefon na e mesun momento. Simplemente follow nos Facebook, nan por sigui haya mas informacion riba esey.